Ok, peb los mus kawm na yom, los mus kawm cov uas niam ntawv Nplog thiab cov yub es kom rau rau peb es nyeem kom thwj thwj yom. No ces peb los mus kawm tau na. Peb yuav tsis los mus hais txog cov niam ntawv thiab cov xab lab lawm, peb yuav los mus hais txog cov yub tias peb rau rau es peb yuav nyeem li cas li cas xwb es thiaj yuav raug thiab thiaj yuav ua rau lawv nkag siab zoo. No peb yuav los mus kawm txog rau tus yom. Tom qab ntawd ces peb ho yuav mloog seb txoj kev kawm ntaub kawm ntawv ho muaj nuj muaj nqis li cas rau peb lub neej thiab peb tej tub tej ntxhais, peb tej me tub me nyuam, rau tsoom niam tsoom txiv uas nyob rau yav toj siab es tsis tau paub txog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv tseeb pes tsawg thiab yom. Yog li ntawd peb los mus kawm na. Qhia tsis yog thiab los kuj thov zam txim thiab. Kuv kuj tsis paub paub thiab, kuv paub los dig, hais tau meej los dig thiab, tiam sis mas yus nyob rau toj siab ces yus hais lus Nplog los yog hais tias hais lus Los Tsuas tsis heev ces yus hais tsis meej los yog hais tias hais tsis tau zoo thiab, tab sis kuv kuj paub hais tias yuav hais li cas thiaj hais meej thiab lauj, yuav nyeem li cas thiaj nyeem raug thiab yom. Yog li ntawd peb los mus saib ua ke na. Ok, xws li nej pom rau tus ntawm no yom, peb tug saud peb tug hauv no ces peb yuav mus nyeem seb nws ho nyeem rau tus niam ntawv es nws ho nyeem li cas yom. Ok, nej pom ntawm no lawv yuav sau ntawm no hais tias, nws sau hais tias, ko do npo no ces yog tua xab kuv tais, ngo no mo yog tua xab kuv kaas no yom. Vim li cas nws ho hais tias tua xab kuv tais? Vim rau qhov tias nws tsis muaj, thaum peb mus sau ntawd ces peb tsis muaj kev uas yuav rau tus maib ej no los yog tias tus maib thu no rau lawm yom. Ces thaum peb nyeem, tiam sis mas thaum peb nyeem ces peb ho mus nyeem uas zoo nkaus li muaj tus maib ej no thiab tus maib tho rau lawm no na, tus ko do npo saum no yom. Ho tus ngo no mo no ces nws ho yuav tau rau tus maib ej maib tho no rau peb thiaj li nyeem tau thiab. Yog li ntawd, sij hawm kuj tsis muaj txaus thiab ces kuv kuj qhia me ntsis me ntsis xwb yom, es peb los mus saib seb nws ho nyeem li cas yom. Ok, peb tug no yog lawv hais tias tua xab kuv tais yom, tua xab kuv tais yog cov peb tug saum no. Ces cov no ces nws yuav nyeem ib yam nkaus tab sis mas nws lub suab nws ho nyeem uas txawv zog los yog tias yus lub qhov ncauj yus ho ua txawv zog yom. Ces peb los mus nyeem ua ke na. Tus no ces lawv nyeem hais tias kat, kat, kat no yom, nws muab tus nplaig no coj los tso rau ntawm yus cov hniav no es thiaj li meej me ntsis xwb yom. Twb tias los yog tias nyeem tias kat, kat, kat no yom. Ho tus tom no ces nws ho ua kom yus kaw qhov ncauj ho tsis ua li qub lawm, yus ho tias kap, kap, kap no yom. Es nws thiaj li meej thiab nws thiaj raug ntawv Los Tsuas tiag tiag. Ho tus tom no ces nws ho nyeem hais tias kub, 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 peb li uas yus hais puag tom yus lub pob qa no thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias sawv daws yuav nkag siab lawm ces kuv tsuas qhia me ntsis me ntsis li no xwb. Peb ho los mus kawm ua peb tug hauv no seb nws ho, peb ho los mus nyeem cov uas nkoj noj mob es lawv hais tias tua xab kua kas ntawd yom. Ok, cov no ces nws yuav nyeem es muaj ntsis sib qhaib khwv thiab tab sis yus tus nplaig thiab yus lub qhov ncauj no ho ua txawv nyias ib yam thiab. No ces lawv tias tias kas, kas no yom, npej li yus ua lub qhov ncauj nws ua npej li tias kas, kas, kas no yom thiaj li meej. Ho tus ntawm no nws nyeem hais tias ngam, ngam, ngam no yom. Nws qos qhov ncauj thiab tab sis nws ho tsis hais npej li tus npo es nws hais tias ngap, ngap no yom. Nws kaw qhov ncauj thiab tab sis nws hais tias ngam, ngam no xwb yom. Ho tus tom no nws hais tias kas no yom, kas, kas, kas. Yus muab tus nplaig no nws nkaum rau sab saud rau yus lub qab yeg kom yus hais thiaj li meej yom. Thaum yus pab hais rau tej uas neeg Los Tsuas lawv thiaj nkag siab peb thiab. Peb twm li no xwb. Yog tias qhov twg ho tsis meej no los nej ho pais saib thiab. Ces no peb los neb na me ntsis me ntsis li no xwb. Es thaum kawg no kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws uas los nrog kuv saib thiab los nrog kuv kawm ua ke. Yog tias qhov twg ho tsis tau meej no los kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Es peb mam ho sib cog mus saib thiab mus kawm rau lwm daim. Es txuas ntxiv thiab tej ces kuv ho yuav qhia phaj xam los yog tias lus txawv teb chaws qhov me ntsis thiab. Es thov nej ho pab ua tiv tam los yog kaum like kaum share rau kuv thiab. Thaum kawg no ces kuv ho kuj yuav los tham txog peb txoj kev kawm ntaub kawm ntawv thiab dua ib zaug ntxiv. Pas tas ntawd peb los mus kawm ntaub kawm ntawv ua ke thiab los mus hais kom peb hais lus Los Tsuas meej meej yom. Yog li ntawd ces tam sim no kuv ho yuav los mus tham txog peb txoj kev kawm ntaub kawm ntawv hais tias nws muaj nuj nqis thiab nws tseem ceeb li cas rau peb tus kheej thiab peb lub neej yav pem suab. Tshwj xeeb tshaj plaws kom tsoom niam tsoom txiv uas nyob rau yav toj siab, es nyob rau toj roob hauv pes tsis tau muaj kev kawm ntaub kawm ntawv siab yom, es peb tso peb tej tub tej ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau puag nram tej nroog loj los yog mus nyob rau tej nroog loj. Es peb pheej tsis uas tuag siab hais tias txoj kev kawm nws tseem ceeb los yog nws zoo li cas rau peb tus kheej es peb pheej ua xyim xyoj xyim xyav yom. Qhov no ces kuv thov qhia kiag rau ib tsoom phooj tsoom ywg hais tias txoj kev kawm ntaub kawm ntawv nws tseem ceeb thiab muaj nuj nqis heev. Vim rau qhov hais tias yog peb tsis paub ntaub paub ntawv ces peb mus ua dab tsi los nyuaj tag nrho li. Peb yuav mus hauv tej uas nroog loj peb yuav mus ntsib ua tej hauj lwm nom tswv los yog tej uas nrog tej neeg Los Tsuas neeg txawv teb chaws ces peb tsis paub ib qho ntaub ib qho ntawv ces peb pas nkaus li tus uas tsis txawj hais lus xwb yog yuav muab piv na. Yog li ntawd ces peb los mus sib tham kiag hais tias yuav kawm li cas thiab es peb thiaj li yuav txawj yuav ntse. Qhov no ces muaj coob leej ntau tus hais thiab yeej hnov sawv daws pheej hais tias tam sim no ces kawm los tsis tau nom tau tswv, vim tub nom tub tswv coob thiab luag tej muaj nyiaj nplua nuj tshaj yus, es yus kawm los yus yeej tsis pom luag qab yom. Peb lo lus no ces yeej muaj coob coob leej ntau tus, kuv yeej hnov kiag ntawm kuv lub pob ntseg thiab kuv niam kuv txiv los yeej hais ib yam nkaus li thiab, ho tej niam hlob txiv ntxawm los luag yeej hais li ntawd rau yus thiab. Es muaj coob leej ntau tus kawg nkaus li ces ua rau peb thiaj li tsis xav kawm ntaub kawm ntawv los yog tias peb pheej tawm tawm ntawv yom. Es peb pheej kawm ntawv ua rau ua dig txog nrab ces yuav txiv yuav poj niam tag ua liaj ua teb. Qhov no ces kuv qhia kiag rau peb hais tias nws tseem ceeb tshaj plaws, peb tsis tau paub txog xwb. Yog peb yuav mus ntseeg lawv hais no ces kom peb xav zoo zoo thiab peb ho txhob mus muab ntseeg tas tas thiab es peb ho muaj qhov coj los xav seb nws puas yog li lawv hais thiab. Thiab tsoom niam tsoom txiv los kuj txhob maj maj ntseeg luag lwm tus thiab. Es luag tej neeg txawj neeg ntse luag hais li cas rau yus los yus kuj txhob mus ntseeg ntseeg thiab muab yus tej tub tej ntxhais thau los ua liaj ua teb thiab yus ntsia yus txhuv xwb. Es thaum twg piv txwv li tias peb muaj mob muaj nkeeg los yog peb muaj plaub muaj ntug muaj dab tsi peb yuav mus hais rau hauv nom hauv tswv thiab yuav mus hais rau tej hoob kas los yog mus kho mob tej nroog loj ces peb twb tsis paub kev mus thiab lauj. Peb txom txom nyem tsheb los tsis muaj thiab lauj, muaj los peb twb ho tsis paub tsav thiab lauj. Mus ces ho muaj teeb meem ntau tsav ntau yam thiab peb twb tsis paub txoj kev txoj cai hauv tej nroog loj ces peb mus mas nyuaj nyuaj kawg nkaus rau peb li. Thiab yog peb tsis paub ntaub paub ntawv ces peb yeej tsis muaj phooj muaj ywg los yog hais tias muaj kev uas yuav sib hloov kev paub es kom tsim kho peb lub neej kom zoo li. Es peb yuav nyob, ua ib yam Nplog hais nyob npej tham mab xaj xwb ces peb tsis muaj uas kev vam meej nrog luag lwm haiv neeg li thiab peb yuav tau rau siab kawm ntaub kawm ntawv mus rau dab uas phaj xas los yog tias lwm txawv teb chaws thiab yom, rau qhov lawv lwm teb chaws lawv vam vam meej tag zog lawm ces peb lub teb chaws no nws tsis tau vam meej ces peb yuav tau kawm kom peb paub es peb thiaj li mus uas nrog lawv sib tham los yog tias mus sib hloov kev paub nrog lawv es kom peb paub tsim kho peb lub neej los yog tias peb lub teb chaws yom. Yog li ntawd ces thov kom sawv daws txhob thob thuam los yog tias txhob thaub qab ntawm txoj kev kawm ntaub kawm ntawv es yeej meem rau siab ntso. Txawm tias kawm tsis tau nom lawv los peb yeej muaj kev paub thiab peb mus yuav poj niam yuav txiv ua liaj ua teb xwb los peb yeej paub tias ua li cas thiaj tau noj, ua li cas thiaj tau ntau. Peb yuav ua li cas thiaj li raug kev raug cai thiab thiaj txaus peb noj peb hnav. Peb lub neej peb yuav tu me tub me nyuam li cas, peb yuav txib yuav hais li cas, yuav quab ntuas li cas lawm thiaj li mloog lus thiab peb lub neej thiaj ho tsis muaj qhov uas yuav sib nrauj sib tso yooj yooj yim li tam sim no lawm. Vim rau qhov tias tam sim no ces yuav sib yuav 14 15 xyoo xwb tab sis mas yuav peb tag kis los yog tias yuav tau ib ob hlis xwb ces twb ho sib nrauj tag ces qee tus ces twb ho muaj ib ob tug me nyuam mas tseem muab tso ua ntsoj ua ntsuag thiab mas txom nyem kawg nkaus li. Yog li ntawd ces hnub no kuv los muab me ntsis lus li no rau sawv daws xwb es thov kom sawv daws ho coj mus xav thiab qhov twg tsis zoo los ho tso pov tseg es ua ib yam Nplog hais yog peb keb qhais cuv on es qhov nyam cuv dis yom, tsim kho peb tus kheej tas mus li kom peb ho kais ua ib tug neeg uas tsim txiaj thiab ib tug neeg zoo nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no, es kom luag lwm haiv neeg ho saib taus peb thiab peb ho muaj mus raws lub teb lub chaws es peb tus kheej txhob mus ua ib yam Nplog hais tej khib nyiab los yog lus Hmoob tias khav yam nyob rau tom tej luag saib tsis taus. Yog no ces kuj ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv uas los saib kuv hnub no thiab, es kuj ua tsaug ntau ntau. Peb mam li sib ntsib dua thiab ho pab nias subscribe los yog tias kau like kau share rau kuv channel no. Es muaj lus ua tsaug ntau, thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, mam li sib ntsib dua, nyob zoo sawv daws.